Afuzari khali nasala Wewe yelukana. yele lunwanga esusuri ukhukhola shina munyenyi? Aha, tamuse baba hunde bori. Apa ndi uulebe ndi iwewe niyo usala elukana. Elukana? Eh, Tawe ilisa omusala ta nenga wandayo. Ali wandayo asaliana. Wandayo humawo. Mawo nga ashili khwitsa mubukhwale muta ayesele esomelo. Wasala elukana ayo ari nga khwatyana ninase ndi murera mubukhwale papa warakhitsa ninaye mubukhwale buno ta so papa wamubukula ari abatsowa ni papawe. Alitsile ano khukholasi. Khureba etse khukhola shina? Eh, khukholasi. Ngana waba ni kumwoyo kwe khusosola akwa ta yo wandayo khumawo era semba papawe so nga wetsile ano aba witsile khubona khuwe khuse ni mawe ari khuli family sholi khushimanya. Ulwana lwolune nechisambo chimbi uwe wawulumanya tawe. Eh. Nakhumumanya ta we wamumanya nabi tsinakhu tsibili tsesi amalile ano wo wamumanya nabi. Ise nakhubole ali nechisambo chimbi. Ali ni tsisambo tsimbi womanyile orye norelukana ali ni tsisambo tsimbi. Uwanga wamulolele alola hasi atakana uwikhala yenyene atafana khakhifu. Ise nga khandambisile ndakhatendula ona buno. Ee kale mutendule muwambekho nasena khutendula onawulila. Ise elukana ali level chase ta ise bad man. Woli bad man? Eh. Ari ngubolele wewe elukana akhufura khuba omwana omulayi. Wapi? Ele wewe sekhusalewe afuzari khali nasala Wewe yelukana. yele lunwanga esusuri ukhukhola shina munyenyi? Ona lulu khutaya enyama mufuru yakulo. Umubona busa none Okhilatsaka balulu wapa Bayani. amatere munyenyi tawe. Omungwanyi shina omwana okhupa wasi? Kama khutya elukana akhupa amatere munyenyi ko. Ori wama khumutya akhupa amatere munyenyi? Eh, Ehe. bayaya bona olwana aluko. Umwana ayu nga etsile ari watandikhile okhwiyambahamba. Mba chimize chimibi chamisile bwayena. Eh? Papa ngulumele ndi. Connecting, connecting. Wabona? Elukana noluwa ulwana olwaranda tsisya khumurwe elu. Ukhangomela omwana ori waranda tsisya khumurwe tawe mwisonyiwe. Nga mukhome ndi waranda tsisya khumurwe tawe urerana olwana okhwonakisa omwana wase. Nenda araba omukhomo omukhomo wasi. Ah, ah. Nakhulomela Nga shili shiryo osuta omwana omukobose wa papawe nga nomwana wechimize chifwana chiryo khwitsa ano khutsonakila tamusewo ta. Mbawe sakhutsa tawe ali khutsa khurama. Nenda abe tamusewo niyo omulayi. Tamusewo namumanya omubi nalimo kumukhono kumuleyi ta. Ngokala lidembe nina sokhangomela omwana wase lundi tawe. Ah, ah. Nakhugole. Wawuliye omungwanyi ise nina wengana khwawukhanila khumwana uwo omusetsa ukundi mungo muno ta. Suta olwana lwoluruse. Mbawe sakhutsa tawe atsa khubano ninase. Khandisarisa tawe. Umwana wase wabonabone mumikhono she shisetsa asho. Busa ise ni umwana wokhunanyalana ta. Umwana nga wonakile omuteresa ili khuloba ori mukoboseyo tawe. Tsina khutsishinda khwola tsitaru ta watandikhile okhwokesa chimize chimivicho. Ise manyile ndi pakona khaluwano. Eh? Papa niumbe ingahambe. Nguwemo khahambemo. Eh, ngatale. Itsano. Yoyo wandayo sese ndi papawe ndi nikhukanikha newe. Iyo wandayo khamukanikho tsilomo tsimbi ta. Bafu. Lwelukana nalwo luli wayena. Bona kharandie tsisya khumurwe.